Pak Kades. Eh, Kades. Yuk. Kades. Yuk. Kades. Kades. Eh, Pak Kades. Kades dicari nama Kaudin. Apa kabar? Punya temen bertiga, dua udah kebagian. Udah. Gua belum nih. Kalau udah ganteng seperti ini, terkadang setiap orang yang memandang saya selalu mengerlingkan mata. Ting. Terus saya tanya, apakah saya memang semenarik itu? Dia menjawab dengan mudahnya, karena mata saya kelilipan. Berarti bukan karena gua dong. Nah, saya ini adalah tim suksesnya daripada Pare. Parto Randy. Berarti pahit dong. Pare. Jadi sebagai tim sukses, saya selalu punya program-program tersendiri. Lihat dong gayanya kalau ngomong keren. Ini biasanya kalau berbalik ngurut nih. Udah kenceng kebanyakan gaya biasa. Sebagai tim sukses, saya harus masuk ke pelosok-pelosok, mencari kantong-kantong, mencari apalagi disebutnya basis-basis. Basis, ada nasi basis. Ada roti basis. Sehubungan dengan kerja keras saya selalu punya planning bagaimana menjadikan seorang Parto itu menjadi kades. Karena biar bagaimanapun kalau kades sehat itu tidak dikatakan kades dan kudis. Kalau kades kepala desa, kalau kudis itu harus salepan. Parto itu orangnya pinter, wawasannya tinggi, ngomongnya, wah nggak ada yang ngerti. Dan programnya untuk daerah ini dia punya program yang begitu jauh, yang sampai barangkali masyarakat ini tidak ada lagi yang kelaparan, tidak ada lagi yang miskin, tidak ada lagi. Ya halo. Pak Partonya ada? Hah? Pak Parto. Pak Parto lagi pakai stocking. Ini bendaharanya Pak Parto ya? Iya. Udah kawin belum sih? Belum, masih single. Oh, masih single. Kapan bisa double? Kerjanya dari pagi sampai sore? Sampai malam. Sampai malam? Oh, tolong sisain dong jam malamnya buat saya. Itu kerja pagi, siang, sore, malam juga kerja. Berapa kali gajian, banyak banget kerjaannya. Terakhir bukannya kerja kali ronda ya? Kamu cantik deh. Kamu kalau tertawa cantik sekali. Makasih. Kalau saya kaya nanti jadi sekretaris saya mau? Enggak. Kalau saya mau milih jalan kaya tuh mudah. Kamu jadi pacar saya, kemudian setiap malam kamu nungguin lilin. Dan usahakan lilin itu jangan sampai mati. Kalau lilin di atas air itu mati, maka matilah suamimu. Kerja saya mudah, begitu kamu di depan lilin, tungguin saya sambil kucek-kucek mata, saya di bawah. Ngomong-ngomong, udah punya pacar? Rahasia. Hah? Rahasia. Rahasia? Oh, iya betul, betul, betul. Masih rahasia ya? Iya. Tolong dong rahasiakan saya. Saya juga seneng main-main rahasia. Oh iya, ini soal uang 50 juta yang saya kasih buat Oh, udah Pak beres. Parto, udah Udah disampaikan. beres. Program-program saya jelas. Artis dangdut, artis pop, artis rock, artis blues, artis kemeja, t-shirt, semua. Kita udah kumpulin. Dari mulai panggung dangdut, panggung hiburan, sampai panggung yatim piatu kita udah siapin. Program kita ini pokoknya Mbak jangan khawatir deh. Kalau bisa saya minta lagi 250 juta, Mbak. 250 juta? Heeh. Asal uangnya kesimpan sih nggak apa-apa. Jadi saya nggak mau sampai saya yang dimarahin gitu sama bapak bos. Saya nyimpen uang kadang-kadang sampai Ada Pak Parto, Pak Kades. Kades. Yuk. Kades. Yuk. Kades. Pak. Kade. Eh, Pak Kades. Kades dicari nama Kaudin. Apa kabar? Punya temen bertiga, dua udah kebagian. Gua belum nih. Artis waktu saya kampanye dulu itu kan harus sudah dibereskan. Iya. Ya, jadi artis terus ada oh, apalagi ini ya. Dangdut, Pak, buat Dan hiburan. jadi jangan sampai nanti waktu saya kampanye begitu saya kepilih jadi kades ditagih artis-artis belum dibayar ya. Iya. Jangan begitu. Semua keuangan udah saya serahkan kepada Pak, jadi pemimpin itu jangan kebangetan doyan sama yang bening-bening, itu bisa menghambat, Pak. Nah ini masalah ini pembayaran-pembayaran jadi Iya, tidak ada tapi masalah. Ya sudah saya. Menurut saya kagak doyan apa? Oh. Dia aja. Kamu kalau mau ngomong sama saya telepon aja. Pakai kartu A situ ya. Halo Pak Kades, halo. Halo Pak Kades. Salah sambung. Tadi katanya kalau mau ngomong suruh telepon, begitu ditelepon salah sambung. Kapan benernya sih? Jadi Ah, lah, untung aja Kades, kalau kudis aja gua garuk lu. Kok dia kurang ajar sekali sih, Pak. nggak apa-apa. Jadi Agri, Iya Pak, Pak Kades. kamu sebagai apa? Rambut udah putih nih. Nah, kamu sebagai tim sukses coba cari kantong-kantong yang dikuasai lawan saya. Kamu, Udah Pak, kemarin saya salah mungut kantong Pak di bus Pak. Begitu saya buka, wah bekas pemabok Pak ternyata. Nah, ada beberapa desa itu yang suaranya kayaknya nggak perlu ke saya. Iya, kamu tugas kamu adalah masuk ke sana, Iya, betul, Pak. himbau mereka, Iya betul, Pak. dan kalau perlu telepon, telepon. Iya betul, Pak. Ya? Betul, Pak. Oke. Betul, Pak. Halo Pak Kades, halo. Halo Pak Kades, halo. Salah sambung. Katanya suruh telepon. Nah, telepon mereka ya. Iya, Pak. Jadi masalah pembayaran-pembayaran waktu saya kampanye sudah Iya. beres semua ya. Udah saya serahkan Pak. ke Bapak Akri. Justru ada kekurangan, Pak. Waktu saya panggil Raja Rock, Pak. Itu ternyata sedang ngorok. Dia perlu anggaran 300 juta hanya untuk alat musiknya aja, Pak. Kalau untuk dia sendiri kurang lebih 200-300 juta. Nggak masalah, Nggak ada masalah, Pak. nggak masalah. Ada uangnya, Pak. Itu foto saya waktu jadi cover boy itu. Sengaja Pak, memang kawan saya bikin lebih murah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, how are you? Fine, thank you. What are you doing? You agreement for me. You now take home. Kagak ngerti lu. Pokoknya kita harus menang karena semua orang organisasi pemuda, terus juga semua pengusaha ngedukung Oke, kita semua. no problem. Jangan takut. Ini wakilnya Pak Kades gitu ya Pak. Nantinya jadi cari. Oh, cari itu Pak yang pendekar itu yang di Madura itu Pak yang cari itu. Itu bukan cari itu, corok. Carok itu. Pak, lu ngomong kenapa nggak mirip ya, Pak? Hah? Nggak mirip. Nah itu banyakan fotokopinya. Jadi gini. Bapak ini memang punya 1000 wajah. Bapak punya 1000 wajah, malam beda, jam 1, jam 2, jam pagi, jam siang beda. Nah, apalagi malam Jumat itu beda. Bapak berubah jadi balauka. Jadi duduk. Duduk. Pak, apa nggak lebih bagus kita ngobrol di dalam, Pak? Jangan di kursi taman barangkali. Bapak, ruangannya kan luas di dalam. Mau ngobrol ada yang rahasia, Bapak? Nah, sini saja. Oh, di sini saja. Emang pelit. Jadi begini, seperti waktu janji kita kampanye bahwa anak-anak di desa ini yang sekolah nanti itu akan kita liburkan kalau hari Minggu, begitu kan? Bapak tuh harus terlatih. Bapak penampilan sudah bagus, peci sudah bagus, menunjukkan nasionalismenya kelihatan sangat tinggi. Ngomong masih nggak jelas. Nah itu tadi saya ngomong jelas. Bapak bilang apa? Kalau saya kepilih jadi kades, Iya. untuk anak-anak SD sini, kalau kita liburkan hari Minggu. Iya, betul. Betul, Pak, betul. Iya. Betul. Itu cuman Bapak doang yang pintar, yang lain tolol semua. Loh, mereka itu libur hari apa? Ya namanya hari libur itu hari Minggu. Loh, makanya masa saya bilang hari Senin kan enggak tadi. Iya, betul. Pikir. Pak. Jadi gini, Masalah biaya juga Pak harus digratiskan Pak. Banyak orang-orang yang nggak mampu mengeluh Pak. Ya itu saya pikirkan, sudah saya pikirkan. Jadi nanti untuk anak-anak SD sini, ya, visi kita ini, nggak ada SPP.